Hello, sopi u le naote ho, ka nam mipite, nu le pa, pi le pu, u le naote ho jouse, amasapen in ka janau sangpen kahin pe e. Tuni nikho hi igel a hile lungjinna, ilungthim u hi jing jen jen jing intin, pohnat aum mama jingin, numei pasal hijongle koimacha hi akipah i umlou ding u katahsan in. Ajeh chu thil hahsa mong mong hi in, hah kasa mong mong e kei chu. Ajeh in tuni nikho phat na hin kalunggel themkhat kahin seidoh nom in, amasapen in ipi hile gal hung kipat nikho a pat na, ningkum May tarik 13 a pat na, phai sunga thina hin toh a melse tahtah a kibolna ho, pasal numei chuteng le pi le pu u le nao te ho jouse hi in, chuteng le adang dang a galmun a ahinkho ana chan pasal te ho, chule nungah ijat ham khat pi jong ahinkho achang in, ana molimsa ho jouse ka janau kahin pe uve. Chuteng tahle, adalhah insung mite ho jouse koima ichan ding uvin jong kidei pon tin, ken jong kadei poi. Ahinla, thil hi eima dei banga lhung ji lou ahi in, Pathen in khonunga hiche sanga nangho insunga ahoijo, aphajo ahung hi theina dingin phattheina boh uhen lang, lungmong sel in Pathen in na umpi uhen lang, chuteng le thil ijakai jouse hi Pathen in aphalam lam in amaho in nampi angailutna bang uvin, nam mipite ho jouse, amaho jouse a kon in nangho jong mipite jouse a ngailutna hung chang jing uvin, Pathen in lungmonna napeh uhen, ti chu insung mite lungmonna kahin neina ahi in. Ateng tahle, hiche ho na dinga gam le go phal nom lou, ateng le nu le pa, aji acha, alouva le a u anao te ho lungmonga um theina dinga, aning aninga volunteer la ahi in, chuteng le nam sepai te ho jouse pasal akiphal cheng cheng in hitabanga hi gam le go huhbitna nei peh ji uvin, nangho jal in keiho jong lungmong in ka um thei uvin. Chuteng le ima jouse hi nangho jal a hi khosa thei kahi jeh uvin, nangho jouse jong ka janau kahin pe e. Hat jing uvin lang, hang jing uvin, lunglen tah in pang jing uvin lang, na numei teu ahi in, ateng le nanu napa ding u ahi in, ateng le na u na nao, na sopite ding gelna a nangho genthei tah a na pan u ahi in, hijongle lungneo hih uvin, pasal nahi uve. Pasal nahina ban uvin Pathen in hansanna napeh uhen lang, na vaikon na vailhun uvin Pathen in na umpi jing uhen lang, Pakai vantil chun na ngah jing uhen, Pathen in phattheina boh uhen, ka pasal te ho jouse. Thil hi igel a hile, ana ji mong mong in, iga gel ji a hile, ithoh dan ho, ithi dan ho hi akidang kasa jin, melse kasa in, kathoh jou ji hi in. Kisei le, kei jong ka upa jong hitabanga hi ana thi tei ding hi, kei ka u jong hi. Ahijongle, thil hi Pathen in aphalam lama eikonpi u ahi in, khonung teng le tu chunga gal a ahinkho ana phaldoh ho jouse athisan jal a hin Pathen in gam le go hin kiledoh sah hen lang, ilungtup te ho eimusah tei uhen, athisan u mo hi hih hen, Pathen henga katao uve. Ateng le, achaina pen a kahin seidoh nom chu ahile, nam mite ihetsoh, ilung uva igeldoh soh kei ding u jong katahsan in, amimo pen hijongleng kadeisah ahi ipi ham tile, tuni nikho chan geiya ahinkho ana molim a, thina ana chang ta jongle, tahsa in thi jongleng, thi jongleu, ilungthim uvin ahing jing jing e, hinsah jing u hitin. Chuteng le nam mipi min a hi, a itia hi hing jing ding u ahitai. Tuni kho a, phat chesa a, ahinkho ana pe diu ho jouse hi, maltal chang masa hitauve, nam mite ngailutna jal a ahinkho aphaldohna ban uvin jong. Chuteng le atu chan geiya hi, nam le gam a dinga apang jing pasal te ho jouse jong hi nahing jing jing uve, hat jing uvin lang, hang jing uvin lang, lunglen tah in hinkho mang jing uvin lang, Pathen in na umpi jing ding u ahi e, ating le, nangho jong hi hinkho chan gei a hinkho lhum gei a dinga hi, nam mipi te a dinga hi, na min u jong kijih lut soh kei ding ka tahsan e, ating le, nam mite jouse a ding hin nahing jing jing uve, ka kinepnau nahiuvin, Pathen in na umpi jing u hen. Hichan chu numei lunglhom hijong leng, lunggel ka deisah a kahin seina, hichan chu hitante, i nam mite ho, Kuki nam mite, Pathen in eidinpi u hen lang, eivengpi u hen lang, i lungtup u Kuki lengte ho hi, Pathen in eihin musah teu hen, ka kipah e.